Kuno yung aga, no? Ari kami dire sa Bongsa, si Can Falls. May pod nga pariner, no? Oo nga, ang ganda dito, no? Pariner. Ganda ng mga view ba? Amo ni pariner nga kabalo magi. Where you came from, sir? I'm from South UP, Basilan, New Zealand. New Zealand. Yes, Yeah. yes. This is my dire ko lang na siya nakilala, guys. Hindi kabalo. What's your name, brother? I'm George. Yeah, I'm George. I'm Basilio. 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 Hindi kabalo magilunggo, guys. Hindi kabalo magilunggo. Di iduyon tani siya di. Iduyon tani. I mean, ang ibig ko sabihin ano? Wow, it's a bird. It's a plane. Bird. Oh, it's a Bird. man. Bird. It's a man. Manol isa. Yeah. Nakilala. Hindi ko lang na siya nakilala. Pero nagadto ko din nag-CI, ko di. Hindi ko lang na siya nakilala. Yes. Ang ibig ko sabihin po, brother, na you are very good friend. You're a good friend. Oh, no problem. I appreciate that. Di ba marunong ka mag-Tagalog, di ba? Yes. Konti lang. Konti lang. Gumayro ba yung Tagalog mo ta? Gumayro sa Tagalog. Huwag ka po nigli. Dreo, makadto kami diyo. Guide ko sa kilala ko nanay bito. Guide ko na sa Rizal. Man. Wow, what a beautiful nature. Beautiful naman ya. Beautiful. Anong beautiful sina? Way tsura na. Huwag sa kaintindi. Hindi sa kaintindi ni. What you say, brother? I mean, very nice place. Yeah. Nice place. 100%. Nice place. You know that? Yes, yeah. You know that. What's your name? Basilio. Basilio do pangalan niya. Basilyong buhangin. Mana ciao. Hey, It's raining. Yes, we take a picture, my friend. We take a picture. Picture. Okay. Yeah. Picture. We take a picture, my friend. Smile. Yes. Wow! What is nice. Nice place. Okay. Guys, update na kamo krong guys. Kay hindi ko kabalo magino guys. Tagalog mo ni tonton bro. Sige lang. Marami yan sa Can Falls. Okay. Na si my friend. My friend. Yes, my friend. What did you say about the place, my friend? Beautiful place? Like Filipina girlfriend. Filipina girlfriend is very beautiful and yummy. Tuntog yapon ni. Indiano now. Tuntog yapon ning ano ko ba? Ako nga tuntog yapon ba? Chick boy yapon ning ako pud nga taga dinhi nga lugar ni. Yes, boy. Pinoy tsura yun. No, Pinoy. No Pinoy. No Pinoy daw, tuntuman. No Pinoy daw. Wala tuntong yung Arabo mong Brunei. No, Rabo. No, Rabo. Indian. Indian. Indian yung lisa. Smile, my friend. India.